Totu cuncordes nande chi nono a mudare sos tres càrceres sardos in istruturas dedicadas a sos detenutos in regime de barantunu bis. Sa protesta arribat dae Nùgoro chi eris at convocadu unu cussizu comunale apertu chi at fatu suprire tzitadinos meda e rapresentantes de sas istitutziones regionale e natzionales. No est istadu fàtzile a pònnere de acordu totu sas partes, ma in fines su votu de sos cussizeris comunales de Nùgoro est istadu unànime. Sa proposta essia a campu de su Cussizu comunale de eris est de istituire una mesa regionale chin guvernu e territòriu pro nàrrere chi nono a fàghere diventare sos càrceres sardos fortalesas de su barantunu bis, cumintzande de Badu 'e Carros. Votu in favore fintzas dae s'opositzione, ma sutalineande sas responsabilidades in mèritu a sa leze in vigèntzia pro su barantunu bis e su fatu chi Roma galu no at detzisu nudda. Su cuadru generale no est galu definiu, ma sos aeroportos sardos e sas cumpannias aèreas sunt zai pompiande a s'istiu de su duamiza e bintises chin s'istajone chi at a cumintzare in martu. Sos billetes pro sos oto cullegamentos novos ammìtios a sos incentivos de su bandu regionale non sunt galu disponìbiles. Mancat una data pretzisa, ma dae beranu chin Aeroitalia ant a torrare sos cullegamentos internos dae Casteddu a S'Alighera e a Terranova. Pompiande sas tratas internatzionales, intre novidades e cunfirmas, Sardigna e Frantza an a esser prus a curtzu. In trìbulas torrat su bolu Ryanair Casteddu-Carcassonne, chi at a operare duas bortas a sa chida, ma dae Casteddu s'at a poder andare fintzas a Nizza e Bordeaux chin EasyJet, duos cullegamentos chi s'annanghen a s'oferta de sa cumpannia low cost chi cullegat su Masu chin Parigi e Orly. In beranu a su bolu dae Casteddu a Parigi Beauvoir chin Ryanair s'at a annànghere un'àteru bolu Transavia. Dae Terranova cullegamentos chin totu sos iscalos pariginos chin Air France e Volotea, Ryanair e Transavia. Cust'ùltima at a fàghere una rota fintzas dae S'Alighera dae aprile e unu bolu nou pro Amsterdam e dae S'Alighera Volotea at a bolare a Lione. Cunfirmados sos cullegamentos internatzionales de Ryanair chin Irlanda, Regnu Uniu, Polònia, Ispagna, Ungheria e Germània. Intre sas novidades b'est su cullegamentu intre s'aeroportu de Terranova e su JFK de New York dae maju chin sa cumpagnia Delta Airlines chin Boeing sete ses sete. In istiu si pòmpiat fintzas a su bolu nou Casteddu-Istanbul de Aeroitalia, intre sas destinatziones prus interessantes de sas tratas novas chi an a picare su contributu pùblicu. Droga e fatos de sàmbene, sa Gaddura in sos ùrtimos tres annos at prenadu sas pàginas de sa crònaca nighedda pro s'aumentu de sos delitos chi in cue sunt capitados. Omicìdios, iscumpartas, surras, tentados omicìdios chi su prus de sas bortas sunt ligados a su cussumu de droga, prus a notu cocaina. De su duamiza e bintiduos a su duamiza e bintichimbe, si in su restu de s'ìsula sos omicìdios sunt minimados, in Gaddura imbetzes est su contràriu, bi nd'at capitadu oto. In su duamiza e bintichimbe sunt duos sos fatos chi ant aturdidu su territòriu, su delitu de Marco Puxeddu, operadore de s'ambulàntzia, mortu in su liminàriu de sa Janna de su sòtziu ube fit traballende in Buddusò, e s'omicìdiu de Cinzia Pinna, trintatres annos de Casteddu Sardu, morta in Capidanne intre Arzachena e Palau. Unu casu galu apertu. Como si sun isetande sos resurtados de sos RIS. A cufessare su delitu s'imprendidore Emanuele Ragnedda in càrcere in Bancali. Sas indàgines sun andande a dae innantis pro aberguare si b'intran àteras pessones puru. Su duamiza e bintitres ch'est acabadu chin duos omicìdios orrorosos, su 'e Giovanni Fresi in Arzachena e su 'e Davide Unida in Luras. In su duamiza e bintiduos s'omicìdiu in Terranova de Toni Cozzolino, mortu dae su bichinu de domo Davide Iannelli, e s'iscumparta de sa muzere Rosa Bechere, chi sos investigadores sun galu chircande. Sunu duas sas pessones indagadas chin s'acusa de omicìdiu e de aer cubadu su carasu. Unu casu de isòrbere custu chi s'annanghet a cussos de sos duos frades, Giuseppe e Lorenzo Deiana, iscumpartos in mare in Golfo Aranci dae su dechenoe de aprile de s'annu coladu. In su duamiza e bintises su Cussizu Comunale de Casteddu paris a sa polèmica pro sa tari tropu arta e sa pulitzia de sa tzitade b'est fintzas cussa in mèritu a sos ligàmines intre s'amministratzione e sas istruturas educativas in conventzione. Pro su cussizeri de opositzione Roberto Mura custas istruturas sunt su pilastru de su servìtziu pro sa prima infàntzia, ma no ant su reconnoschimentu econòmicu e istratègicu chi lis dechet. Su Comune de Casteddu ispendet belle milleduchentos euros a su mese pro cada pitzinnu in sos nidos comunales in apaltu, contra sos seschentoschimbanta reconnotos a sos bintisete nidos privados conventzionados chi acollin su bonu de sos pitzinnos de sa tzitade. Pro Mura, cussu tantu no est bastante pro pacare totu sas ispesas de su servìtziu. S'acusa a sa Giunta Zedda est cussa de cunsiderare sas istruturas conventzionadas unu servìtziu essentziale, ma de pagu contu in sa programmatzione econòmica. In Tàtari, arburada a San Francesco at a abarrare tancada fintzas pro su fine chida, ca at tzèdiu parte de s'asfaltu eris manzanu, truncande una cunduta de abba noa e aperinde unu bete fossu in mesu a su caminu. Sos operajos de una dita esterna chi traballat pro s'ente sunt intervènnios deretu e an a sighire a traballare pro la pònnere in securesa e acontzare su guastu in custas dies. E si pro bona sorte nemos at àpiu dannu, su fatu at fatu mudare sa viabilidade in cussu tretu. Arburada a San Francesco est unu de sos caminos prus traficados de Tàtari, mescamente in sas oras de punta, e como chi est tancada an dèpiu deviare su tràficu a sas carreras a fùrriu cajonande problemas a sos automobilistas. Su bichinadu de sos Capucinos est dae meda chi patit problemas idrogeològicos e su tzedimentu de s'asfaltu mustrat sa debilesa de su terrinu. Abbanoa e su Comune pedin a sos tzitadinos de aer passèntzia e de colare aterube fintzas a cando non nch'an a acabare totu sos traballos.